tukithirikaira mangatheti na kithara ndio rugurira TV yaku twambiriria kumatha kwina ijire na thaiji twatega tha cietu ni gwita chitite ndio na ni tha ithatu itigeria ndaika inkairi kana nendene ya mubango jua turinge imendene ya Meru TV na ta ora twambiriria ni njarene kwangu kare kana ngwatirite ngatheti ya The Daily Nation tukithirikaira ngatheti iji kendo kimara ugaitegera mangatheti Karata sine kamera ngweri na imwe kirenga theti ya The Daily Nation kwina use union to register farmers for cheap fertilizer kana arimi nandi nibe tete na mbere kuthoba kiandikithwa ni uba komba kuthoba kigunikana fertilizer kana nainto bia uremi bitina maguri jam manene na nyuma ya fertilizer kwerwe kwina mambecha fertilizer era thina kumigwata yes Ereka kinyagwatu kania na mirembecha irari na thina nene muno kwithurwa ikigwatikana medical cover charges met with buyers complete from staff rugonoro in chi account ni account ya Makueni investors ndene Murang'a County bena mibango nontoboa aritwa with fall rugonoro ikaratasi ne kamerongo na ijere waguranga date ya The Daily Nation ata uko direkeria ngatheti eje yes kwena karatasi ne kamerongo na inya mwanto jarea uwe bati kwethoro kirigira kethera no kwenda ku invest kire real estate doko ya real estate mwaka jejo wenda kumenya spiritual values to complete into your styling goals in 2023 kwena manto ja simplicity kwena manto ja joy calm on the city jonde ja karatasi na kamerongo na ithanda tutugita kiente to cheke mandiguru kwena manto ja South Africa reject COVID restriction South Africa neregete mantoja COVID restriction Nigeria police ready to vote Tanzania schools to be renovated keke ya Tanzania no ba kwenda ku renovate chukuru chiao Cardinals death spreads Australia kuna cardinal ora kumbe rombere kuzo ku aritwa Cardinal James Pell niretete maoni mwanya ndene ya Australia believers on Wednesday mourned the passing of great church man sexual abuse survivors said they would shed no tears okay kwena manto jaria urugono ruru ikaratasi ne kamerongo na inyanya ni anko ingira ngatheti eje unekendo wagura ngatheti ya The Daily Nation ukagura na witegere ngatheti eje ni ukomba kuthro kimenya kiria ukomba kwethurwa expect kumanya na ngatheti ya The Daily Nation na mberetia ku tutiaritha ngatheti no Nancy do you think it's good no kuona bure bwega uniform ciana baba bashukuru kwa igichenjagwa oni kuona ibwega ichenjwe eu ni sign imwe ya kire mwana ojo ona kwena difference kwena mwanya jwari arali mwana na najara na nange amenye kwena difference ya grade 6 na junior secondary gatika uchenje uniform na kwa kwena chukuru chiago kana bathite secondary nire kuona ere mbega igo change uniform iki don't you think ena ya kuthi secondary ikithwere mbega zaidi ana baba mwana grade 6 ari marimo ne ana banini muno kwera mwana ore ete secondary age na anto baba nene rikana secondary ne andaka ina anto baba nene mwana ore atamenyerete mbuga kwe winya batari bakumenya guciurira ngo kwe ana batari bakumenyeria environment you na kuko I think junior secondary iri waje ne go prepare mwana psychology anikenda kinya gweta sasa secondary yongwa akethro at least akomachwa beti ne ana nini muno muredere go bwebwa kwiboreko nukuona bori untu bwega nukuona bwagirite nukuona bwagirite ana baba kwebwa baichenchagerua uniform is it good ana bako baichenchuro uniform kana chukuru cyo ire bateri kwebwa igechenchagwa ndio na mami na woncho mami wako era mami ate tambe my mom
tambe tumenyithanie magatheti oni ndiona ketheka muno mami wa Faminas oni ndiona atiri kiri unto bobo bwa go change skuru iga cost muchiari kia mbere kwina of course yeta uniform no iga change kwina shopping bado kwina matujuja transport na ambi kwina gweta gutwa chukuru kairi nonto tuge for example edra mwana na nekethro ere kinyakere nini thirikari gukarana ndi kuchwana papa mwana ojo ichukuru ere kwegeta kuditamani chukuru ere mwana wagete kethro ere another thing ni criteria ere kwegatumura kuditamani chukuru ere bageta. Namba yetu ya thimu iri yagu kioni ni kia TV ya kumurithiri wa Meru TV araniye nati otwire uge bwa kwibore kobokone na untu bobo no kona buragirite kana bwagirite alitwa kwa baishenja ya nguo kana chukuru maybe ne barawatiri ushenja kana bakaendelea tu na nguo ira baraye nacho lakini watu ka grade yenu wetu grade yenu lakini bendelete bado na uniform gotigira at least ana batia kana cheri batia linambre kwa bena miriwe mirito muno watu kathirika nerebereri muri wa mauku kebere wa uniform ni unto bwitete nambre kwa rero by then ibo batiko boriketwe na budha ino unto itigerie tukoinkai chukuru choko ko mo raideri na to maoni jawe kinyo ni bore kwa kugwata bore ko akona bwe sawa nuko chenche uniform ino kana kwendelea tu na uniform ino alitoba ina cho ke akure nate onto tawe nyawe ke kenigo ndio na nunto bwa kora idabora situation ikarikagitaniaka na tia kwenda rwero rwa runene ora I think alitono bakendelea tu na uniform ira bara inacho kutigira ati muchiari atia kamata muri ora munene ora oketha kwena difference na ndia junior na secondary of course ekegwa eri ono ntwena geta in by secondary junior secondary but kedara junior secondary mbikirite ya mwana grade 1 ka PP2 re ende enu tikomata nawe no ndubwa ngarama chia ego eri tuge muchiari orena mwana athiete grade enu wetwari nena ante chawaja ngombe chia kichikuete kira gintu uri expect aruta kinyambe cha inoko of course kuona mbeche withina na gutira change ejaga na woro anyway murithire wa Meru TV harani nati ogatwira kana otwire gwe bwa kwiboreko bokonenie na untu bobo okay sawa ndikomenya na lakini hibwega ndio na ata kwina mbicha ya cartoon nkuona mbicha ya cartoon ile ya gogo oyo ni Rigathi Gachagua alinkareni aliletinkari ya Mount Kenya Sacco alafu ndio na kwena oyo ni governor wa county ya Nairobi area gogo kingironi ya kwena roadblock ile ya gogo na ndio na Gachagua akira Kidelo atiri kijana, do you know who I am? I think Kidelo Sakaja yeah no arigeretie nkare no ya Mount Kenya Sacco agago mwera kijana kumenya niunde kweli akenda kumulinga nkundi noe aliago indwera yithiritwa kionekana ndeni ya murengo wa Kenya Kwanza nerediete nambere kwa Sakaja na nigo na DP antikumenya but ukali uko kumenya murengo yo wa Kenya Kwanza no ambirite ku yaruji hau kambira kwaragana kwekera baruni gutonya ruo mapema mego kali ugo baruni no ethongere ruo na baruni kaya kuthongera ruo meni gatondoka definitely kwagu yoko batara kwina baba tukwetha bakia sovomant jaga soon as possible mbere rokwo kunemea murengo oyo nasi ndendari ndenda mbitegeri mbume anini yes ndirekeria ngathete ya
yaku ombetirie mbume nini terekeria ngatheti ngichoka kairi nuntu bonto. That liberation should be about breaking the chains of poverty. Kuono kuwakaraka kana mantu mama kubatara kumakina mbe kwa makera giro thaino imantu maigenie na kuthiria ukiabwabwe thetu bikrumira nthiguru aga nthiguru uyu ni munini mutongore wa Mugongo tawani ndagitari William Samuel Ruto nwetheretwo akina mbere kwigwa kiaria ndeto ino ndeto ira chingi kwanithite na mbere kwigwa ikiaragirwe mantu mama kwari mantu megeni na mkuyania chalia na mbere kwekiumagira kagita kara kigero ya KCSE kia makawa na ro gutwika arimo no batwike bremde kana no ba nambere kwa bagero ratagiro biara ukaya gutwika ati ana bakaina mbere kwigwa bakiwiyaga igire bibi Governor Kihika netherito kibuta antu 605 ngweteno tunenkero bonoru nansi iningi nkonaga indeto chiko neni na urimi na mantu mangita marandero cha county ya water project promises to finally add dry taps in Nairobi estate mubango waroje ora kweregero kuthiria Kenyamara ke wagi waroje kana womo na arante cha Nairobi estate Kiambu governor met with the MCAs after street project governor wa county kamune zetokirikana ma MCA kengo utigira ati bakwarere na kumenya uthi na mbere bwa county eno mantu magena biashara mande kitonga thetini eno ma kwa upana na urefu how Biden Trump classified the document case different no imantu mama kona ni bora Biden athi na mbere kwigwa kiruta Trump orari mutongoro wa nduru ya USA iteni magume marathi na mbere kwa gitu magira ndete biashara bado chithita na mbere kuikiandika wangathetini ino na ingwetegia leto mwalimu National Sacco ino mantu makone na advert nyabalichita wa advert ndo bandivataisite ngugechiago ngathetini no maisha jioni okay sawa okay sawa making of Kenya's teachpreneur mantu mare kwa mamandikitwa kwina mantu maingi sana okubatira kukimenya kagita kara wainambere kwithirwa okira ithaga mitandao ya online na mantu mangita mara marathi ya nambere kwegwa okirutanaga babendete nkari ile karatati ka 40 na chiri na okaina mbere kwegwa okionaga nkariro kwenda kana mantu mangi ta mama Egorenga thitino murithiri wa Meru TV withomere no kaina mbere kwegwa ukiona mantu kathumba mara maikire twenya ndeni yanga thiti ino tumagaruke ndareke emwe chiri tuchokere kairi tuchokera na mangi nkuruke Uri musiari na nukuri naomba wike mwana waku sukuru enjega Chogori Milimani Academy turi aja ni untu bwaku Chogori Milimani Academy ni sukuru ira ijekene na gukorokia ana na nkoroki godbia bwega kiri mathomo jao kiri secondaries na universities. My name is Fidelis Mwende Kirimi, a student in Milimani, and after I got the news that I had performed very well in my KCPE, I was very happy and I thank the Lord because of what I had gotten. Inatuanya to anaba play group PP1 na PP2 grade 1, 2 na 3. Kire boda story natuanya to anaba kuma grade 2 mwanka grade 8. Ukenda kungwatira mwana waku tuanya toto turingire obisines yetu tukose kiume kuma Jumatatu mwanka Juma kwambire thaitha tucharukire mwanka thakenda cia muthenya. My name is Irene Ndira, the director of Milimani Academy. Welcome to Milimani Academy. Turi
barabara ni alami kilomita 2.5 akikuma ngetini ya Chogoria Girls wetitebo wa Makori Girls. Kumenya ntato nkoroki turiongera thimo gukurukira 0724686799 kana 0100485152 kana oturiongera kire website yetu iria ni www.cma.ac.ke kana otutumire email kere chogorimilimani@yahoo.com. Turetere kana gaku tukamenyithie kiroto giako na tukombithie gugikinyaniria. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Chogoria Milimani Academy, hiking to excellence. Oduna kiatho kia mbathidikana no irigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukorobwa miaka 12 koinama. Meru TV turiaje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ya kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagimia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karada kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona ruririmbi rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku na jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura jamorano, rachio, madhiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekirwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mokojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gokuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na mthegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Chukuri ya St. Agnes Marega turi Marega mairi kuma taoni ya Mikindori barabara nene ya Meru kuelekea Mikindori. St. Agnes ni chukuru ireto ngari ya kimathomo aja kaunti ya Meru na Kinyangima. Na ndeturi na kiguni kiregwe muchari uturi ochurage na mwana okuwa kathomera. St. Agnes tulitana mathomo ja Kichungu, Kiswahili, Mathabu, Social Studies, CRE na kinya mathomo ja kompyuta. Korokine tukinyanitia kinya kire kinyanirubwa mutarajo mweru jwa CBC. Chukuri ya tuturi na aritoba boarding na discourse halimo ba kuungana na bari na utiabwa igorongo gene yao ya uritani. St. Agnes tunarereria gana antoa marete kwa ana beto konogo kadhira bate irachine. Kirego tigira ane bo kinya chukuru dha ilio nituza watu na mbacha kubaka matana kubania ogoro. Intake kana ujukania bwa January 2023 kire kilasi kia PP1 mwaka kilasi kia mugwanjano bwetete na mbere. My name is Melvin Kirim, a candidate in St. Agnes School Marega. I aspire to be a doctor and I welcome you all to my school. Ikinye wegwatere kanya kureo rikana marije tu nija kuganira mubuko jwaku kumenya mantu nkoroketurungie chukuru kano turungire thimugo kurukira 0725977144. St. Agnes School Marega, my education, my life, my future.
Muciari na nukuri naomba wike mwana waku sukuru enjega Chogoria Milimani Academy turi aja ni untu bwaku. Chogoria Milimani Academy ni sukuru ira ijikene na gukorokia ana na nkoroki guthibia bwega kiri mathomo jao kiri secondaries na universities. My name is Fidelis Mwende Kirimi, a student in Milimani, and after I got the news that I had performed very well in my KCPE, I was very happy and I thank the Lord because of what I had gotten. Inatuanya to anaba playgroup PP1 na PP2 grade 1, 2 na 3. Kire bodas turinatuanya to anaba kuma grade 2 mwanka grade 8. Ukienda kungwatira mwana waku tuanya tuto turingire obisines yetu ntukose kiume kuma Jumatatu mwanka Juma kwambire thaitha tuchero kiri mwanka thakenda cia muthenya. My name is Irene Ndiga, the director of TURINGE Academy. Welcome to TURINGE Academy. Turi barabara ni alami kilomita 2.5 kuma ngeti ya Chogoria Girls wetitebo wa Makori Girls. Kumenya ntato nkoroki turiongera thimo gukurukira 0724686799 kana 0100485152 kana uturiongera kire website yetu iria ni www.cma.ac.ke kana ututumire email kere chogoriamilimani@yahoo.com. Turetere kana gaku tukamenyithie kiroto giako na tukombithie gugikinyaniria. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Chogoria Milimani Academy, hiking to excellence. Odina kiatho kia mbathidikana no irigirite kugita kiatho no kiriko kiri ana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama. Meru TV turiaje ni onto bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagimia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona rurĩrĩmbĩ rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura jamorano, rachio, madhiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana mari jakoguna mokojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gukuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Cukuru ya St. Agnes Marega turi Marega mairi kuma taoni ya Mikindori barabara nene ya Meru kuelekea Mikindori. St. Agnes ni cukuru iretongairia kimathomo aja kaunti ya Meru na Kinyangima. Nande turi na kiguni kiregwe muciari uturi ochurage na mwana kwa kathomera. St. Agnes tulitana mathomo ja Kichongo, Kiswahili, Mathabu, Social Studies, CRE na kinya mathomo ja kompyuta. Korokine tukinyanitia kinya kire kinyaniru bwa mutarajo mweru jwa CBC. Cukuru yetu turi na aritoba boarding na discourse alimo ba kuungana na bari na utia bwa igorongo gene yao ya uritani.
St Agnes tunarereria gana antu amarete kwa ana beto konogo kathira bate irachine kirego tigira ane bo kinya chukuru tha irio nitutho watu namba cia kubaka na kubania ogoro intake kana ujukania bwa January 2023 kire kirasi kia PP1 mwaka klasi kia mugwanja no bwetete na mbere. My name is Melvin Kirim, a candidate in St Agnes School Marega. I aspire to be a doctor and I welcome you all to my school. Ikinye wegwatere kanya kureo rikana marije tu nija kuganira mubuko jwaku kumenya mantu nkuru kiturungie chukuru kano turungire thimugo kurukira 0725977144 St Agnes School Marega. My education, my life, my future. Uri musiari na nukuri naomba wike mwana waku sukuru enjega Chogoria Milimani Academy turi aja ni onto bwaku. Chogoria Milimani Academy ni sukuru ira ijekene na gukorokia ana na nkoroki godbia bwega kiri mathomo jao kiri secondaries na universities. My name is Fidelis Mwende Kirimi, a student in Milimani, and after I got the news that I had performed very well in my KCPE, I was very happy and I thank the Lord because of what I had gotten. Inatuanya toa anaba play group, PP1 na PP2, grade 1, 2 na 3. Kire bodas turinatuanya toa anaba kuma grade 2, mwaka grade 8. Ukienda kungwatina mwana waku tuanya tuto turiungire obisines yetu ntukose kiume kuma Jumatatu mwaka Juma. Kwa mbire dhaidha tucharo kiri mwaka dhakenda chia mulenya. My name is Irene Ndiga, the director of Chogoria Milimani Academy. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Turi barabara ni alami kilomita 2.5 aki kumangeti ni Chogoria Girls wetitebo wa Makori Girls. Kumenya nteto nkoroki turiongere dhimo kukurukira 0724686799 kana 0100485152 kana oturiongere kire website yetu irani www.cma.ac.ke kana otutumire email kere chogorimilimani@yahoo.com. Turetere kana gaku tukamenyithie kiroto giako na tukombithie gugikinyaniria. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Chogoria Milimani Academy, hiking to excellence. Odina kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiri ana baku ba ukurubwa miaka 12 kwinama. Meru TV turiaja ni onto bwa kwagerithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ya kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona ruririmbi rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jagukinyira chore baku imwe kwa imwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube.
no kwithirwo ni mambura jamorano, rachio, mathiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana gwekirwa thombe kiria thomi na binge kathomba. Mambura jaku tukajikira kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gukua mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendie na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Cukuru ya St. Agnes Marega turi Marega mairi kuma tauni ya Mikindori barabara nene ya Meru kuelekera Mikindori. St. Agnes ni cukuru iretonga kimathomo aja kaunti Meru na Kenya ngima. Na ndeturi na kiguni kiregwe muchari uturi churage na mwana kwa kathomera. St. Agnes tulitana mathomo ja Kichongo, Kiswahili, Mathabu, Social Studies, CRE na Kenya mathomo ja kompyuta. Korokine tukinyanitia Kenya kire ukinyanirubwa mutarajo mweru jwa CBC. Chukuru ya tuturi na aritoba boarding na discourse halimo ba kuungana na bari na uti abwa egorongo gene yao ya uritani. St. Agnes tunarereria gana antwa marete kwa ana beto konongo kadhira bate irachine. Kirego tigira anebo kinya chukuru dha ilio nituza watu na mbacha kubaka matana kubania ogoro. Intake kana ujukania bwa January 2023 kire kilasi kia PP1 mwaka kilasi kia mugwanjano bwetete na mbere. My name is Melvin Kirim, a candidate in St. Agnes School Marega. I aspire to be a doctor and I welcome you all to my school. Ikinye wegwatere kanya kureo rikana marije tu nija kuganira mubuko jwaku kumenya mantu nkurukiturungia chukuru kano turungire thimugo kurukira 0725977144. St. Agnes School Marega, my education, my life, my future. Uri musiari na nukuri naomba wike mwana waku sukuru enjega. Chogori Milimani Academy turi aja ni untubu waku. Chogori Milimani Academy ni sukuru ire izikene na kukurukia ana na nkuruki kudibia bwega kiri mathomo jao kiri secondaries na universities. My name is Fidelis Mwendea Kirimi, a student in Milimani, and after I got the news that I had performed very well in my KCPE, I was very happy and I thank the Lord because of what I had gotten. Inatuanya to anaba play group PP1 na PP2 grade 1, 2 na 3. Kire bodas turinatuanya to anaba kuma grade 2 mwanka grade 8. Ukenda kungwatina mwana waku tuanya tuto turingire obisines yetu ntukose kiume kuma Jumatatu mwanka Juma kwambire dhaitha tucharo kire mwanka dhakenda chia mudenya. My name is Irene Ndira, the director of TURINGE. Turi barabara ni alami kilomita 2.5 ake kumangeti ya Chogoria Girls wetitebo wa Makori Girls. Kumanyanta tonkoroki turiongera dimo kukurukira 0724686799 kana 0100485152 kana oturiongera kire website yetu iriani www.cma.ac.ke kana otutumire email kere chogorimilimani@yahoo.com. Turetereka na gaku tukamenyithie kiroto giako na tukombithie gugikinyaniria. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Chogoria Milimani Academy, hiking to excellence.
Odina kiatho kia mbathidikana nwirigirite kugita kiatho no kiriko kiri ana baku ba ukorobwa miaka 12 kwinama. Meru TV turiaje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uribatara gutuma mbica intaramu cia mwana waku, tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ya kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja tigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Karaja kuri na mambura twamenyaga twaigua maru kana rogoji na twona ruririmbi rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketie na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku imwe kwa imwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube. No kwethero ni mambura jamorano, rachio, madhiko, mambura kanicha, birthday, pass out, graduation kana wekerwa dhombe kiria dhomi na binge kadhomba. Mambura jaku tukaje kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mokojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gukuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Cukuru ya St. Agnes Marega turi Marega Mairi kuma tauni ya Mikindori barabara nene ya Meru kuelekera Mikindori. St. Agnes ni cukuru ireto ngari ya kimathomo aja kaunti ya Meru na Kenya ngima. Na turi na kiguni kiregwe muciari uturi ochurage na mwana okuwa kathomera. St. Agnes tulitana mathomo ja Kichungu, Kiswahili, Mathabu, Social Studies, CRE na Kenya mathomo ja kompyuta. Korokine tukinyanitia Kenya kiri ukinyaniru bwa mutarajo mweru jwa CBC. Cukuru ya tuturi na aritoba boarding na discourse alimo ba kuungana na bari na utia bwa egorongo gene yao ya uritani. St. Agnes tunarereria gana antwa marete kwa ana beto konongo kadhira bate irachine. Kire gutigira ane bo kinya cukuru tha irio nitutho watu nambacha kubaka matana kubania ogoro. Intake kana ujukania bwa January 2023 kire kilasi kia PP1 mwaka kilasi kia mugwanjano bwetete na mbere. My name is Melvin Kirim, a candidate in St. Agnes School Marega. I aspire to be a doctor and I welcome you all to my school. Ikinye wegwatere kanya kureo rikana mbarije tu nija kuganira mubuko jwaku kumenya mantu nkurukiturungie chukuru kano turungire thimugo kurukira 0725977144. St. Agnes School Marega, my education, my life, my future. Bwega na karibu sana Kairi, tuinambere kwa watuke dhirekagiria mobango wetu rukirirwa emundi nansi. Ndio na kwina ntukathumba nansi, bethire twe bakianagia neti ukurukira arwariro tukurite kana kiurekia tukuriti gikoneni na mantu makoneni na aguchenchia kwa nguo guchenchia kwa uniform kwa aritoa. Yes, kwa aritoa kwa bagichenchia uniform nontu bwabwe tubukinambere kwa bukanaga kwinyeria sana kulingana na kuona
bamu bakiuga nontu babwire tukinambira kwegwa bukinyageria ciari bainge muno na kweba kuwata mbaru ontu bobo nontu kwena toyo aliuga mugeni rukiri tuketheka sana aliuga arindeni zaidi na thiete nambira kwegwa kithingatagira na akiuga mantu makonenie na cukuru thirikari ne bateri kwegwa kibanga kinya kunenkanira uniform taino kwethe kinya uniform niko batera kunenkanira uniform na ituge wena na baire junior secondary no pin imoni mamutwe de nyawe wena na baire kana banana bonde bakanenkero uniform na mauku banenkero na irio baru mu chukuru na irio kwena yora bapewe chukuru abis bishi anabichenga tutekuga ana otigento muchere ko batara kule chukuru Kongo gea kuni kuza kuleta watoto thirikari imenyora na baba akara thirikari imenyebora ana baba gakara that's na baraka kuthoma itapon bare kuthoma itapon thirikari bare no su thirikari seo ntumo mwana kule kuthoma thirikari nio ikobatara kwe gicoke igikulingana gicokagia kiuria gicoka ikinondu mwana wakwa hata kuthoma ikinondu nda yani nderutira ndaciara mwana ndabuciarira mwana nathai mwana no ndo ati kuthoma no uyu mwana imuciari ati kuthoma iki inondu butakulira mwana ombetake letagwa children affairs era children affairs obicine tiana yeshonko nagogo bwatiganire bwandivosire kagita murume otaigwa kirandaria impiji yake yeshonko nagogo bwandivosire long time ago agi agukoroka kiu ku nombitana nkauga thirikari nege tondomithiria na baba kulingana na maoni nechoke kwandikira kinyarimu kwandikira arimu echoke nenkere arimu ana conducive environment na emenyere ana wende wera yetu tuciare twaciara twirire thirikari kwindi guru by the end gwete muntu akaya guciara nare yawa kwindi guru irio ndiraigwa kinyani untobu eti imbie tomaga na I think immortality rate and thiguru wire gutuika gutiena uciara na bwingi kana gutiena na bwingi uketheria tende tuge kwena ana baba ni yani kwena rikarere rere nini ukethera bado ndigurutenia ndiguruteno utieta ana ubona maybe ana taba mianka direct kwendama utiona mtu awete mwana aya ni uketheria nana tabaire kwa tugu ndiguru yonde mongo tuka hii hapana bana thirikari gekabo kobo etagwate kobo wage mwana ka gifted okaye isindo hiyo watu eka uchiara ukanenkerwa kiewa kena tu tuirutira next time okay ja twins wana twins mea bia wana wogo bia we biere kila mwana ana kidharimo yake bado kwina mwarere aritwa Joelin aliuga kinyawe na thiete na mbere kwigwa gituraithagirie na rideni zaidi na iboyega kinyagu aritwira iboyega alitwa bakaina mbere kwa bena uniform mwanya kengo at least baina mbere kwigwa bakiona ibakuru na baina mbere kwigwa kinyabo bagi feel ati woma bare junior secondary na ndire nonto nande aritwa baba abachokete ochukurira bararete na kuritwika arimo bongerwe na thai January turi na gwatwika inkwenda mwana okwa auma skuru eje join another junior secondary what do you think about that transition you ya kuma from one school to another otemenyete bu uniform kethera iga change kana ite change
Uriko na kwina mantu ja testre mrere tobweka but yendukia kiriogo enanse na ati mutataro yo wemi wa kithomo wogo kwegwogitwo mutaratara waimbia mpya wa kithomo kwina mantu maingi sana mari in between kana mari ndeni yagu makobatara kwiwa wero kana achieri bakobatara kumenya bakobatara kwereswa bamenya bwega imbio ekubatara na tamantu mama ko but I'm sure tuendelete hogo mantu mama kainambe kwa makereta mantu mama kainambe kwa makimenyekanaga na mantu makawiburende nuyi mwambere wa kira gintu withagiro kariyo changamoto za hapa na pale nini mwambere wa kira gintu ibu kwithagirwa ukari okogo meato thinambere kwigwa tukimaka kwena kimumukira kinene ikotere kimumukira kinene nake urambira gana bari thoma 12 subjects ira ciandikitwo ngathitini rero take 3 years grade 7 grade 8 na grade 9 for learners between 12 and 14 years then 12 compulsory subjects 12 compulsory subjects na irero iraritenerwa kuma 844 turare subject ntona zaidano 844 na itano kwicho cyari cyebererwe rerea turare kwa kaire math and craft music I think you chonda gaichoke ichokiru kagita kageto primary to kwalite primary cheri tano non to kwali na madhabu ichana ndi secondary okay secondary ndiko na tanyanya ninyana kana 11 ibore form 1 arora mbwa kinyega iboro bukadura imwe no tendo kedira manyamuta madhabu gichonko kwena madhabu gichonko Kiswahili agriculture auto sciences kwena chemistry biology physics Unitato sciences idato na agriculture kwena business kwena geography kwena history that one my favorite na CRA those one history na CRA nuga iki mbuga ino mdutete kwenda rumba mea rumba ni history nuyogu kwagu ino ni 10 na tona na 10 na chiri 12 ino ende kwa reru aga sini the same lakini chi 12 chi compulsory tukona mea mbere tende tuge nigo ndaruthire madhabu gechonko Kiswahili chem bio agriculture history CRA hiyo ni nyanya ichenda ndaruthire mimi nilifanya geography geography mbibu andame biology geography nikyo kuona nyatha hii tukinyiria bukinyiria ando bande mete buru kuritwika runners kana ritoba kathura gatigati ga CRA Islamic na Hindu na aria gutwika agriculture life skills sports physical education iwi ikathoma as core subjects meaning iwi ni must yes iria injero chi introduce ito kurira kwina integrated science health education pre-technical and pre-career education pre-technical na pre-career Ari mobile bagweta kuthithirwa training yes na nte bako batara kuruthirwa training nonto manto mamutiga tiga manto irirwa skills iriga itanwa kiri pre-technical ija auto mechanics accounting home management textiles and clothing kuna simbisi jete amanto mega okay kumwana no uludhambi mantoma aja mechanic atira textile no napenda kutengeneza vitu
Kuruthania tuthimu nini tuthimu maradio kuwathania mawaya napenda sana kuwatithania bluetooth nini bluetooth connecting successfully kana nyeku to bluetooth waya okay others kana hiwi ingine kwena woodwork shorthand typewriting technical drawing kinya guchora metalwork electricity and electronics that means mwana akiuma chukuru kana akiuma secondary junior secondary mwana ojo no akethro ina basics chia mechanic chia manto na accounting na home management then akethro ina inyati manto ja electricity obundi bwa stima na manto jange ja maingi I think nini eze CBC nijete kuthithia manto jamega pre-career education ererwa ni mwana ga choose career paths iria kwenda nande aitia senior secondary okay ko manto ja ugaitanwa ja ki junior secondary ugitia senior secondary niona ndio ga choose either rienda this is your line Odinambere kwewa kire grade 10, 11 and 12. Grade 10, 11 na 12. Inu secondary? Senior, eretwa senior secondary. Senior secondary, utie form 1, utie form... Grade 10, grade 11 and grade 12. Alafu kumiragu? Kumauri uothirie secondary. Secondary, wathi secondary dhoma mianketha tu? Haya. Manto mamu me kayeta. Otekuwa imanto jamega? Manto mega muno wa mbwana. But all the same togacho wa mutaramu wa manto jaja? Manto makone na kithomo. Kango tuinambere kwewa tukimenya manto makarakarangiata na by the way nata mantu mama komba kwa makendelea lakini ukali wogu nansi kwena mantu medheretwe kwena ndo achidheretwe iriogo na kana kwena ciaza chidheretwe gikagirwo agugo into makoneni na mutaratara uyu wa CBC don't you think mutaratara uyu ugetetera ari nkwirira gutirio change ikeja na njirere batere of course ni abati kwethorwa prepare achiari kana public ka informed what is all about CBC no uria mutaratara jojo gwitana mbere lakini thirikari tajukirika nyaga kagwitana mwananchi kana kagwitana the public uria CBC abati kuthingata ko torithoma deje mathokothani at last tukabara mararimi kana mantu mama mayaga gutwika atiriri maya gutwika ati ana baretwa ngoko chukuru okethira ana baretwa itare ne barabeje tabate dunyanda gen ending mea the painful part etwika ana baretwa ngoko ana bakwena ngoko ndetiara painful the painful part by the way ana bakweza ngoko na bakuthenja lakini ara chikathi no raini guchorero kudrola ina nankara na la ba me iba kuruga itoragia iba baruga ibo ndauragia kachukura rero tweka china aro membi tuye nawe tu arogi babetaye nguko makome nankara yani mwanko ateka kinyawe mwalimu we na happy yechongwe ko kinyakyo la yi mwalimu ari motivate ndi nyawe ta class we mwalimu ka we na happy we na happiness you happy happiest yani we nukite nuko miss chukuru nyonto kwa happy kiyingwa nte we kiba kiyingwa chukuru ikingwa iba kolida sai baraba ari mu iba kona aketia nkuga azenka tia to kuga ntukwa chiachirira ari ira ikagirwa agunyuma okerekana ate alimu kendo kantu wino bakubura kemutu chukuru na nibangere utowetagia ana mutu ana baire tam ngoko na ana bara me bareta bagaitana kuruga ko baruga staff room baga
I think anababa bati kore interview. Then I wish ngirutha walimu ntumea tukinyia mantoni makorea no magia ogedo gaitana subject ijeri ithatu kana wenka kana wende na shughuli tu agua around the chukuru lunch gakwethera no ekiwe gukinya nkaiwa derada simbisie gateithia baba ingi muno especially ya babu tigo bakiria mbeu akuringa raundi tu chukuru icho kana icho chiachira thire twekina mbere kuigikagirwa sana kiri sector eno ya kithomo but all the same chiachigikagirwa gogu achiri babatiri ko bakimenyaga kithomo kana mutaratara uyu withiritwo kia nundu ba manufaa ya watoto wao leto kare tukumaruone nkuigwa wojete rumbo rwa kiringara muno na ndatega nkona CBC ni kunenkera mwana kanya ga kuthoma language ingi languages kuna French, German, Arabic, Chinese, Mandarin kingi kiria kiangwiria ni ati ana bakathoma language ilia iri option waigwa kuthomera ki Somali ki Ogiek that means kiori yako ni ati arimu baba bondere kaba ketha ba ichukuru kwena training iri ontarega tuge for example iji chukuru na kwena ana bakwenda kuthoma ki Somali kwe bange no tubaruga language of their choice kwa kwenda kumenya Kikamba Kiluya I don't think ndiwete a language of your choice. I'm sure kwena limit ukewere ndo watuweke language of your choice nkaenda kuthoma Kimbaruya na wote na mwalimu wa Kimbaruya chukuru mwalimu wa Kimbaruya okay tia tugiche na maybe chukuru kana the curriculum yombe yegwekira ithagiria maybe chukuru ino niko batera kwewe ikithoma maybe French kwena mwalimu wa French kwena mwalimu wa Germany kwena mwalimu wa Kitharaka Kitharaka nonga bagwetoka tobenda nukono wera Kitharaka guti mwana wata kirasi kiu iki ai Kitharaka kingi umpaira yake Kitharaka soft no kwina mwalimu mwariaga athorete akarigana etwira mkwelele alimu kwa aliwe we don't eat chakula ya wanafunzi mtu ache wale mnataka kula wawe walimu pia wewe unakwenda kulena gutwike mwalimu nukunogia mtu uga nukwenda kwa mwalimu wewe unakwenda gutwika mwalimu wewe unakwenda gutwika no simbisi ndegetikia no metoa Mr. Mwaria mwalimu ule wakoyo wenya sana kebeka mwalimu chukuru kaina mbere kwe kinenga etwirari chukuru kaina mbere kwe kinengagirwa kanya gakuthomithia one indigenous language kiwiye shonko mwalimu ari ago ngukwira utaigwa ndagicomora kiringanaga na their place wage chomora wale gichonko imbi nkwaragia lakini ndaga mwalimu ne witness gichongo kirambaragia kana kirampumbo kwariria utiumba na menyende nundu kwa story ino gatu gatukuthimaga twaya kumarukire tukathima gichongo kira muntu aria tumagaruka tukona no waririe nkuruki kaba tugacwirwo muntu agakaraga bora tu ari gichongo agakaraga bantu ataimete nani kinya ndaruta kamugambo kanini ugu kinya wewe mitochondria ngakwera mitochondria otije kana kuonogia imbije gokwenda kwera muntu no kuonogia wati umwera mitochondria mwandu walia mwarimu ari twira ate dieteru kuya ukuthiete kugwetago
Rekiumia kanywa ku gaku. Nge ko disown. Mitochondria. Temeto. Mitochondrion. Oria mwarimu. Mitochondrion. Ere iri nyingi. Iri mbingi. Igeto ata. Mitochondria. Yes. Obango kuiraga. Emwe. Undauga mbere. Maybe jo tije ko kwenda ncokera kenda wintana. By the toka show eno muraithiri wa Meru TV kaba tuka rekondagiro. Tugataranira. Tumagaruka mutambo tugataranira. Thaitano da chiere na ndarika 30. Ndogo nanse na wetire rietwa ngund. Mbaririe gichonko. Na ugire ngund. Teko gweta. Acha siku taja. Teko gweta. Na wetire rietwa ngund. Ikwaria gichonko. Ekerwa enu nemwe. Ngund nemwe. Kire mbeu arete gichonko emunde mwankana kuthithinaga. Orare gichonko mwanka wa mbere guswet. Igwari gichonko. Mbere ho kiona camouflage. Ni camouflage. Tigere ndake komi. Camouflage bibi. Camouflage. Otekera uga camouflage. Ko camouflage. Otije ko camouflage ko. Ari kangwenda omenya. Kankwenda ukurutana. Gichungu kato twentu wemwe ya kuthomithana gichungu one tukaya na mwalimu agatwira inde emndintu ya kuthoma gichungu uga batanat uga by tadrikire bypass binoculars inde ambichimbi kwenda ku no bateri ko kemenyaga binoculars. Ntia kugira guge nguye no komenyaga eno cha abana teaching no kuongwithia lakini nonto wewe na wakarutana hata no karago mali yani kukurutana gechongo free mitamboni free of charge no ndiko enda kuwada anyway wanda kuritana niyo meango kurutana ndego offer services cha free ukurutana no tikwenda kuwata lakini ukariwa ugunanse ndio na mantu mama magena kithomo makithina mbere kwiwe magikagirwo sana kwina nchamba iri agako twira atiriri ari twira mugeni Feminist na Nancy tuketheka sana agatwira rukiri rwake irwega we na kwira mwathani bwega nontu bwagi mabomwe na turi amwe sana akauga mantu makithomo matabangirwo bwega imawetia kwiwe mena mutatara umwe wa kubangirwa kaingo kithomo gikina kyo kina mbere kwiwe kina kiguni kiri aritwa gitakwinyiria aciari alimu kana aritwa kwi bantu mutatara kwinyiria alimu na aciari na aritwa kweli kira kuona ni aciari bomba kuinyirwa arimo ni mbie kubainyiria iba kuinyirwa kinyabo au nontu for one languages tino okay mathomo tamama mutatara wewe mbie subject ino kwe mtu atia tukauga alimu bara bathomerete babangi bathomerete getendo thomerete kuthomithia biology social studies utithomerete music utithomerete nati mbeche iturona the other day uratwiraga thirikari ni bangite no to training but for now training ino etiko kutabole kodiewa na at the same time tikira mtu either we perfect okay ntiika ukaire wa point yaran kwenda kureta tukurutana music ni watu wathikurutana kengo turutanana nigu ngi choose career ya kuthomera ya kutwika mwalimu ndenda kuthomithia mathabu ndenda kuthomithia social studies ndenda kuthomithia CRA ndenda kuthomithia music ndenda kuthomithia gintu kira kingi lakini nuye ndi mwalimu no lazima ndire through maybe mutatro inu eta recording yako yani inu ntaye ntie perfect yani nke ntaye na mweto wa kuthomithia music no option now iriyo ikyo tumukwira kinyayo inawe ega affect arimu ina disadvantage ina to disadvantage kire arimu kire murito no disadvantage ire kwa kuona kimwana mutatro kimurito ni overloading ya manto on the subject issue lakini mutatro kira tukithora wao angare wewe wendete gutangaza ukathia kuma nasari
mwanka form 4 imagine utatangaza ugitangaza kinya nyombe ntato utanakuruka kumwe primary ugwita secondary utanakuruka inya kamemene na kuma uo mara ni rori ugupambana na hali ya utangazaji, you know, lakini junior secondary CBC ikawa china studio I think with the time junior kana senior junior iliambiria junior of course na kinya kumana ndi mwana na at least kuina to practical kidogo mwinya kuandika mwana abakero barunga mekirasi ni atangaze no tubatu tutari na jazau nigo nkumakie kuma class 4 ukando makia kuma class 4 ntwere ndi kiraboni kinya Mr. Mwari no akoyere ntwere ndi kira chini kia ndi kilaboni kia journalism kuma class 4 ndathia parade yara mbere. Good morning student and the teachers, welcome to TMB tuametaga TBC. I think tuameta ito ena rietorayo Turema Broadcasting Club TBC. Welcome to TBC Monday morning news. My name is Kiriambeo. Tomorrow morning gichungu kwari na no kodek yano wekera mushedo ndeto wathoma gichungu yake Meru gichungu ketharaka tuandika kiro gichungu bethe imewa gichokere nkalo muno kwe mwalimu etawari primary etawa Mr. Kibwe niko ena mwalimu etawari etawa nkamurikana kweli ntikomurikana bwa lakini I'm sure nkamurikana kiwa ndikana bwa Mr. Kibwe no watu andikagira script yes script kwa wende kwa script mbere ma wambe uthome mbere no kuona bwa kinya wewe no ntibubanga netie emunde ni onka wende na news chero kere TBC morning news mandi gichonko Friday Kiswahili kwa brukire wakinya narandikire script yenu akaya kunenkere kwa wende anto bagichiata no kuona na anto bagichiata kendo twandikire chetire twathia parade primary tieki bwakaliu kwa wende anto bagichiata wono kungana gecheria menda ngana kwanja ta Kiswahili kwanza kiumerago ujambo na karibu katika taarifa zetu za habari. Mimi ni Faminas. Yani ni atu prepare by the in a way. I think ni prepare and yes, sure. Na to gwake nkuma primary nko secondary na tianko etakwebeleshera etio bwanda aruthaga ankirio kewanja ntawara tawara tamba ntamba mkuu atambe tamba baba nango inya secondary ndenderea na nyamwenu ni atethaga muno ukakwa itate ino kwina CBC buga tukirwa maybe nyomba ndachiande togu kuona mantu bwa maendeleaga no to remember my first time kuthi nyombani neto ndamakite we utawera nkurikia form 4 in fact utawera nkurikia form 4 ndathire nyombani neto na ndego muri muno kwanje ndaimagine agende bwa mtu akwaria ogwekera rembo wakambire kuro wekirite manyamu me kyongo ndege ndukia ntera mtu no konde teno ndethira nyamu yetawa no ye AC teno iri nyuma gao wiko mentonete AC kaire ntonete tenu nyamwira iranda ifan kwa ntonete itaino chiaru dhingoni ikarugorwa arafikiru gambe indi nkothiku ndethira ora presenter ora ari kwa kirugurira rumbo kinaga agostora indi niunda no tontikenda kumuria ndimagine nkona indi mantu makwaria ugu na kiesi kwindi kena na waya chiakio chiogeretwe chiekiritwe pipeun chiogerwa studio guchiatamba nuririkane wewe mbuga no kuwata ibicheno chiatamba alafu chikumagara ome kwena ki machine kire ome yago indi ni unkuimba ni kinyamweki alafu nino waya enda rugane nkona walia kamemeni kinyamweki kikuthukia ndeto ino chionde
Chiado kwa ikadhika ilo arome. Kaumara. Ikagerwa ruo na uo. Okay. Ende wa ojinga wanda to ojinga wanda aruthire. Wa. Dali karibu na Kenya mwiku agu. Ambia kuringereo. Kina mbio. Na ndanjire kware kenda na niuso utia kwa yewe na arome. Kawinya honi. Kawinya honi. Wona twaruthire. Oni nta kario. Oni nda at least inda nko wona tati rendio kaire maybe kameme kaire. Ntari ndio kona lakini ntamakireo utago. Ni ntamakete kandi ari utuka over excited. Excited mpaka kadogani sauti eriuma na. Yantone takinyamuteku kai. Ja transmitter. Transmitter ndi nyamumbinu mantu ukombera transmitter ndamegete ku. Otaige nyama transmitter ata. Anyway, utina thina antu ipumwa tutamumba kurukagira murithira ndio na ithainya chiongo chia rukiri na thara tu yana mbere kwa tukiuma rukaga tukaina mbere kwegua tukithiragira mubango wetu and of course twakwira murithire wewe tumi sana kagita konde we love you na ibwega no ntu bakuguthukia kanya gaku kuye ukaranthina ati kumaria tujire tukaraniria tukaina mbere kwa tukimurika mantu mwanya gaturikane runtu ya Friday tukaini kinanda amu runtu ya kuine kinanda lakini ugoro nkethirwa ndi ugoro kirinde thuchia Meru TV ugoro na kire mumonde ugucokere nkatho tinda bwega ni ukawithere bambitaga ni Faminas wa Kimathi nani mbitago nanse ndogo tugakwendera withero wina ntuko indongi na nebwega no ntabwa kugwatana natwe kire mubango jua turingeme kumatha 12 mwanka thainya chero cha irokere mwanka thainya chero kire tushemani ntuko ya rojo tinda bwega Chukuri ya St. Agnes